y vamos a un lado y a otro de la frontera haciendo pues lo que en aquella época hacíamos, llevábamos, traíamos caballos, prestábamos nuestra espada soldada, este tipo de historias. Y cuando estábamos al otro lado de las montañas nos encontramos con un gran señor que volvía de aquella malhadada batalla, herido de cuerpo y también de alma. Nos acompañó durante algún tiempo y en las noches de acampada aquella canción cantaba. Dijo que la compuso él mismo, realmente la compuso él mismo, dice, y hablaba de cómo mientras estaba con su caballo, los cascos en los propios pantanos de Muret y veía llegar a las huestes enemigas, estaba pensando en su amada y cómo durante tanto tiempo había intentado volver si no hubiera sido por las obligaciones que tenía para con su señor el rey, que le obligaban a mantenerse en la mesnada y le impedían lo que él llamaba la tornada. Era un señor del cual su nombre no me acuerdo, solo puedo deciros que en sus armas llevaba unos pájaros negros, debían ser cuervos o cornejas, una cosa semejante. Estaba hecha la canción, por lo menos tal como nosotros se la oímos en la lengua de los trovadores del otro lado de los montes, esa lengua en la que el amor se dice finamor, el honor se dice parache, y cuando quieres decir sí, dice no. Bueno, el caso es que está en esa lengua, y como está en esa lengua y seguramente la mayoría de nosotros no la entendemos, primero yo intentaré contarosla en el mal romance que habitualmente usamos nosotros, y luego el tocar a la música incluso intentará explicarosla en la propia lengua en que se escribe. La canción, más o menos, si me permitís, dice así en nuestro romance. Amor, ya hace que yo desee la tornada, mas podría mi honor del todo disminuir si yo abandonara la real mesnada por la sola razón de vos servir, aunque pueda de vuestra bella voz oír queja, llanto o temor. Don Pedro ha venido a enfrentar la cruzada, pues al francés ya no quiere más sufrir. Y hasta Tolosa, buena cabalgada, hemos hecho para le combatir. Y si tal menester fuera, destruir con sangre, ira y valor. Mas yo he fuerte deseo de mi adorada por tan triste lejanía mal sufrir. Y así, desde el alba hasta nuestra albergada, mi doliente alma pena por morir. Malhadada sea la hora de elegir entre honra y fin amor. De mi dueña, ni su blanca piel. Perdóname. Claro, no, no quiero olvidar. De mi dueña, ni su clara mirada, ni su blanca piel, podría yo elegir. Más quisiera verme en su morada, y si en esta lid de muerte me han de herir, más quisiera verme en su morada. Eso es el frío. Junto a ella, una última vez más, dormir sin mengua de sonar. Advierto de Muret, tras la estacada, la muy vil gente de Montfort bullir, alzar sus enseñas, y bien armada por la puerta de San Sermín salir. Por esa misma vía han todos de huir, quebrados de pavor. Hora es ya, mi señora bien amada, de al cruel y odioso enemigo batir. Yo, mi dulce y hermosa Sancha de Estada, en la broca vuestros colores lucir, pues siempre será hermoso el así morir, mostrando vuestro amor. Esta. Ahora oiréis la música, la canción.
15 días aprendiéndome la lengua. 15 días para esto. No, es que estuve cerca del fuego, que nada acaba recalentado.